Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Цыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны радон ӕмбырдтӕ аргъӕвтой. Ацы хатт йӕ архайджыты хсӕн быцӕутӕ дӕр рауад. 47 скъолайы ахуырдзаутӕ уазал кълӕсты бадынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ ӕркастысты фарстамӕ. Елхоты цы фосы уӕлмӕрд ис, уый дзырддаг сси. Кӕй бӕрны ис бӕстыхай, уый бӕрӕг нӕу, йӕ уавӕр та у ӕркӕсинаг. Цыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл радон ӕмбырд абон аргъӕвтой. Ахӕм уынаффӕ рахаста тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег. Ӕмбырдмӕ не рбацыдысты, азымджын кӕй кӕнынц, уыдонӕй иуы ӕмӕ Цыккаты бинонты адвокаттӕ. Кӕй фӕрынчын сты, уый тыххӕй. Уыимӕ ма аххосджын кӕй кӕнынц, Ситохты Сослан йӕ адвокаты аивта. Ныр йӕ фарсхӕцӕг уыдзӕн Айларты Алан. Уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытимӕ йӕ ныр хъӕудзӕн бӕстонӕй базонгӕ кӕнын. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ тӕрхонгӕнӕг рахаста уынаффӕ ӕмбырд цыппӕрӕм мартъимӕ аргъӕвын. Ахӕм хъуыддаджы фӕдыл ӕмбырды кӕцыдӕр архайджытӕ сабухтой. Се хсӕн хъӕр ныхас рауад, уынджы та фесты хыл кӕнынмӕ. Очень тяжело, когда такой сложный процесс, когда убивали человека несколько часов, когда его уже привезли мертвым в РКБ. Мы пытаемся это все доказать, раскрыть. Зала мы слышим вот такие несуразные реплики. Естественно, кто, друг нашей семьи, он ему показал один раз, ну вот пальцем, что будь потише, но не делайте, ну, семье пострадавших замечания. На что он бурно жестами тоже отреагировал и, естественно, соответственно, с его стороны, ну, как бы нашего парня, тоже последовала тоже жестами какая-то реакция. На что, ну, как бы бурно отреагировали адвокаты. Я считаю, это не место и не время, тем более адвокатам, выкрикивать такие несуразные реплики в наш адрес. Болгайраг режиссер Богдан Петканинӕн радтой Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕджы ном. Театралон аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл ӕй схорзӕхджын кодта Битарты Вячеслав. Фембӕлды ма архайдта Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры аивадон разамонӕг ӕмӕ директор Владимир Уваров. Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Богдан Петканинӕн, радон хатт республикӕмӕ кӕй ссыд, театралон цардмӕ стыр цӕстӕнгас кӕй здахы ӕмӕ Уырыссаг театры къордимӕ ӕмгуыст кӕй кӕны, уый фӕдыл. Богдан Петканин дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Богдан Петканин у фыссӕг Леонид Адамовы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Приличные девушки»-йы режиссер. Ацы къуырийы кӕронӕй равдисдзысты Уырыссаг академион театры сценӕйыл. Уый размӕ болгайраг режиссер сӕвӕрдта цалдӕр спектаклы «Лес», «Зануда» ӕмӕ «Любовь, несмотря ни на что». 2018 азы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сфидар кодта ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты системӕ. Уыдоны хӕс у нӕ республикӕйы цӕрджыты фарстатӕм сӕ хъус дарын ӕмӕ сӕ иуварс кӕныныл архайын. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ бабӕрӕг кӕнынц нӕ республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хӕрзӕрӕджы та уыдысты ӕфсӕддон городок Хольцманы. Зымӕджы мӕйты 47 скъолайы агъуыстыты бынтон хъарм нӕ уыд. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый базонынмӕ ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытимӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. На всех спаливаете. Вы не специалист, а Дзӕуджыхъӕуы 47 скъолайы сӕумӕрайсомӕй къамис йӕ куыст райдыдта. Ахуыргӕнӕндоны агъуыстытӕ се ппӕт иухуызӕн хъарм не сты. Когда на улице холодно, у нас, соответственно, тоже... Уынджы уазал куы вӕййы, уӕд нӕ агъуыстыты дӕр ӕнӕмӕнг уазал вӕййы. Змӕлгӕйӕ афтӕ бӕрӕг нӕу, фӕлӕ урочытӕ куы райдайынц, уӕд иннӕ кълӕстимӕ абаргӕйӕ ам зынгӕ уазалдӕр вӕййы. Нӕ батарейтӕй та иу хъарм кӕны, иннӕтӕ та уазал сты. Разамынддӕттӕг компанийы бӕлвырдӕй ницы зӕгъынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоламӕ хъарм радтой. Фӕлӕ бӕстыхай кӕмдӕр хъармдӕр, кӕмдӕр уазалдӕр цӕмӕн у, уый сбӕрӕг кӕнын сӕ бӕрны нӕй. Разамынддӕттӕг компани ӕнӕ проект саразгӕйӕ скъолайы дыууӕ сӕрмагонд донцъирӕны сӕвӕрдта. Уый ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг ӕнӕхъӕн районы хъармгӕнӕн системӕйыл дӕр. Гидравликон фӕтк дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу. Уыцы хъуыддаг кӕй бӕрны у, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд скъола ахуырады министрады бӕрны ис, уӕд ацы хъуыддаг дӕр уыдонмӕ хауы. Дыууын ӕвдӕм ӕфсӕддон городок сарӕзтой немыцӕгтӕ. Алцыдӕр дзы конд у немыцаг домӕнтӕм гӕсгӕ, ома хӕрзхъӕд. Хъармдӕттӕн системӕ дӕр немыцаг у ӕмӕ мах специалисттӕ йемӕ архайын нӕ зонынц. Городочы цӕрджытӕ цалдӕр мӕйы тыхсынц ацы хъуыддагӕй. Привлекли специалистов, как мы и просили. Проектмӕ гӕсгӕ куыд уыдис арӕзт системӕ, цавӕр уагхӕлдтытӕ дзы ис ӕмӕ системӕ сцалцӕг кӕнынӕн цы хъӕуы, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ специалисттӕ ссардтой. Бузныг сын зӕгъӕм, нӕ курдиатмӕ нын се ргом кӕй раздӕхтой. Фарста лыггонд нӕма рцыд, фӕлӕ йыл архайынц. Къамисӕн разамынд дӕтты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты институт. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарста хӕстӕг рӕстӕг аиуварс кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр ис. Для этого была привлечена экспертная группа. Нӕ горӕты администрацийы ӕрӕмбырд кодтой экспертон къорд. Уыдон фарста иуварс кӕныныл архайынц, сараздзысты хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, куыст баххӕст кӕндзысты ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ фарста иуварсгонд цӕуыннӕ рцыд, уый та бӕрӕг нӕу. Скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы тыххӕй нӕ республикӕйы ахуырады министрадӕн афойнадыл фехъусын кодтой. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты, Цӕцӕны цы десантниктӕ фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. 19 азы размӕ 90 уӕрӕсейаг ӕфсӕддоны бахаудысты ахсты Аргъуыны комы. Сӕ ныхмӕ лӕууыдысты 2000 фыдгӕнӕджы. Уӕрӕсейаг салдӕттӕй уӕд сӕрӕгасӕй баззадысты ӕхсӕзӕй. Уыцы бынат уыд стратегимӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг. Мадзалы аразджытӕй иуы ныхӕстӕм гӕсгӕ, террористтӕ дарддӕр куы бабырстаиккой, уӕд хӕсты хатдзӕгтӕ дӕр ӕндӕрхуызон уыдаиккой. Уыцы бонты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ республикӕйы ӕрымысынц ӕрвылаз. Мадзал саразы Цӕгат Ирыстоны десантникты цӕдис. Дидинджытӕ цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрынмӕ ӕрбацыдысты 26-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕрыгон сабырдзинад тауджытӕ. Ахӕм хъуыддаджы сӕхи тынг равдыстой хӕсты, мӕнӕ Цӕцӕны цы хӕст уыди, уыцы хӕсты алкӕй ныхмӕ дӕр уыди ӕхсӕзӕй астмӕ, йӕ ныхмӕ чи уыди, уыдонӕй. Ӕмӕ 90 десантникӕй, уым афицертӕ дӕр уыди, удгас ма баззади ӕхсӕз. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ Елхоты рабӕрӕг кодта закъонхӕлдтытӕ. Дзырддаг сси, цы фосы уӕлмӕрд дзы ис, уый. Йӕ алыварс нӕдӕр обӕуттӕ ис, нӕдӕр ӕмбӕлгӕ иуварсгӕнӕн къӕхтытӕ. Уӕдӕ зӕхх кӕй бӕрны ис, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Кировы районы прокурор уый тыххӕй бахъаст кодта тӕрхондонмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр фарстамӕ ӕркастысты. Байхъусӕм сӕм. Елхот ахӕм адӕймаг нӕй ӕмӕ мӕнӕ ацы бынат чи нӕ зоны. Мард цӕрӕгойты ӕмбырдгӕнӕн дзыхъхъ сарӕзтой 60 азты. Уӕдӕй нырмӕ дзы ницы аивтой. Фӕстаг 10 азы ардӕм биологон хауӕццӕгтӕ ӕрбаластой ӕрмӕстдӕр 5 хатты. Сты лабораторон иртӕстытӕ чи нӕ ацыд, ахӕм фосы дзидза. Кировы районы станцӕйы хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы бынатмӕ эпидемийӕ рынчын стур никуы ӕрбаластой. Куыд мӕнӕ цӕрджытӕн, хъӕуы цӕрджытӕн ахӕм опасный нӕу, ӕхгӕд у йӕ сӕр по-любому ӕхгӕд у куыстӕ, гӕдитӕ, хъом, фосӕн ахӕм бацӕуӕн дзы ахӕм нӕй, цӕмӕй дзыхъхъӕй исты труптӕ сласой, ахӕм дзы нӕй. Фосы уӕлмӕрд куыд дарын хъӕуы, уымӕ ис бирӕ домӕнтӕ. Зӕгъӕм, цы дзыхъ дзы ис, уый хъуамӕ 10 метрӕй къаддӕр бынмӕ къахт ма уа. Хӕстӕг хъӕуты хсӕн та хъуамӕ километрӕй фылдӕр уа. Йӕ алыварс 2 метры забор. Уыимӕ ма сӕрмагонд арӕзтад дӕр. 2009 азы фосы уӕлмӕрд уыди районы администрацийы бӕрны. Уӕд йӕ тыхы бацыд районы ӕмӕ хъӕуы хсӕн цы исбонад ис, уый ныддих кӕныны закъон. Уымӕ гӕсгӕ ацы фосы уӕлмӕрдӕн хъуамӕ Елхоты администрацийы дзуапп дӕттой. Фӕлӕ ницы. 10 азы йӕм кӕсӕг дӕр нӕй. Ныр хъуыддагмӕ ӕркаст прокуратурӕ дӕр. Куыд иссирдтам мах, уотемӕй нурмӕти еци гъуддаг конд нӕма адтӕй. Республики закъон конд нӕма ӕрцудӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ мах бахастан судмӕ административон исковой заявление, цӕмӕй Кенӕ косунцӕ, уой син сбӕлвурд кӕнунцӕ незаконнӕй ма сӕ обязать искӕнунцӕ еци скотомогильник сӕхемӕ райсунмӕ. Фӕлӕ уый фарста кӕронмӕ нӕ алыг кӕндзӕн. Цӕмӕй йӕ ӕмбӕлгӕ хуызы сифтонг кӕной, уый тыххӕй администрацимӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ прокуратурӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не сдзурдзӕн ацы хъуыддаджы тыххӕй. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Страницы истории, афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы наукон библиотекӕйы цы проектыл архайынц, уый. Йӕ фӕлгӕтты сарӕзтой ахуырадон ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой, Ирыстоны эмигранттӕ нудӕсӕм, дыууынӕм ӕнусты ӕндӕр бӕстӕтӕм куы алыгъдысты, уыцы цауты тыххӕй. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты политолог, ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Таймураз, нӕ республикӕйы Сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты цӕдис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ӕмбырды архайдтой Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕрон районы скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Мадзал аразӕг Кокойты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы проект саразыны хъуыды йӕм фӕзынд, чиныг «Осетины в Америке и Канаде», зӕгъгӕ, куы бакаст, уый фӕстӕ. Дзырд дзы цӕуы документалон ӕрмӕг ирӕттӕ нудӕсӕм, дыууынӕм ӕнусы райдианы Цӕгат Ирыстонӕй куы сыстадысты ӕмӕ дард Америкӕ ӕмӕ Канадӕмӕ куы ацыдысты, уый тыххӕй. Се хсӕн уыдысты Сӕлбиты Тембол, Елойты Виссарион, Ӕгъуызарты Павел, Хадаты ӕфсымӕртӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмбырдмӕ саккаг кодтой чиныгмӕ хаст мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр. Амидингӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзал кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕнӕмӕнг у пайда, хъомыл кӕны Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Сӕ ацыд дӕр уыдысты бӕлвырд бирӕ адӕм цыдис ӕмӕ сын цы ӕнтыстдзинӕдтӕ цыди, цы царды фӕндӕгтыл цыдысты, уыдон мах хъуыды кӕндзыстӕм. Зӕрдылдарӕн сты номарӕн изӕрӕй схонӕн ис. Ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕ мах абон цардимӕ дӕр бабӕтдзыстӕм. Куыд цӕуы абон фӕсивӕды уавӕр куыд у, куыд сты се нкъарӕнтӕ, цы скӕнӕн ис ӕмӕ сын цы уавӕртӕ скӕнӕн ис, цӕуыл ахъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд сӕхи ссарой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы, се гъдауыл, сӕ культурӕйыл хӕстой ӕмӕ афтӕ дарддӕр мах парахат кӕндзыстӕм, мӕнӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлты фарн сӕдӕазы рацӕугӕ мах абон куыд ӕрхъуыды кодтам, уый махӕн ӕвдисӕн у, махӕн дӕр нӕ бон у афтӕ дӕттын дарддӕр нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ базыдтой, цӕмӕн хъӕуынц нымӕцон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куыд ахсджиаг сты ныртӕккӕйы царды, уый. Ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсеон акци райдыдта нӕ бӕстӕйы ӕппӕт скъолаты. Цӕудзӕн ӕстӕм мартъимӕ. Мадзалы фӕлгӕты райдиан ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ хъазты хуызы базонгӕ уыдзысты, программӕтӕ куыд фыссын хъӕуы, уыимӕ. Ацы аз мадзалы темӕ у аразгӕ интеллект, зӕгъгӕ. Ахуырдзаутӕн равдыстой IT-технологиты тыххӕй киноныв. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Алан ӕмӕ Сбербанкы минӕваримӕ аныхас кодтой. Фембӕлд сарӕзтой диалоджы хуызы. Сывӕллӕттӕм разынд бирӕ фарстытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы урочытӕн сӕ фыццаг арӕзт ӕрцыд ивгъуыд аз декабры. Бацархайдтой дзы 5 милуан скъоладзауӕй фылдӕр. Специалисттӕ стыр аргъ скодтой мадзалӕн. Уымӕ гӕсгӕ стыр пайда у ацы акци, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр чингуыты кӕй кастыстӕм роботизаци, компьютертӕ, мах сӕ чиныджы кастыстӕм, афтӕ тагъд нӕ уӕлхъус алӕудзысты, уый ӕнхъӕл никуы уыдыстӕм. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, рӕстӕг згъоры, ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕлтӕр цӕй тыххӕй ӕмрӕнхъ цӕуой иннӕ адӕмтимӕ, иннӕ бӕстӕтимӕ, ӕмӕ фӕстӕзад ма уӕм, Ирыстон та никуы уыди фӕстӕзад иу къабазы дӕр. Уый тыххӕй мах дӕр хъӕуы архайын, мах дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Горӕты центрон библиотекӕйы кадджын уавӕры байгом кодтой чингуыты равдыст. Мадзал сарӕзта республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамис. Равдыстой дзы ахуыргӕнӕн чингуытӕ, брошюрӕтӕ, наукон-методикон журналтӕ. Мадзал сарӕзтой ӕрыгон ӕвзарӕджы боны кадӕн. Йӕ сӕйраг нысан у ӕрыгон фӕсивӕдӕн бамбарын кӕнын, цы ахсджиаг бынат ахсынц ӕгас бӕстӕйы фидӕны, уый. Равдыстӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон викторинӕтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ ацы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты ӕвддӕсӕм мартъимӕ. Цӕгат Ирыстоны уыд ерыстӕ каратэйы ӕппӕт хуызтӕй. Сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ ӕрбамбырд сты спортсментӕ ӕгас республикӕйӕ, ӕдӕппӕтӕй 150 адӕймаджы. Абон фесты кӕронбӕттӕны фембӕлдтытӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд уыдзӕн республикӕйы иугонд командӕ каратэйӕ. Уыдон архайдзысты турниры иннӕ къӕпхӕны, Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Уыдзысты уалдзӕджы. Уый фӕстӕ та уыдзӕн Уӕрӕсейы чемпионат. Спортсменты тренертӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз дӕр та нӕ каратисттӕн фароны хуызӕн ӕнтыстджын кӕй рауайдзӕн, ууыл. Уӕд сӕхи Уӕрӕсейы ерысты иттӕг хорз равдыстой. Уӕрӕсейы нӕ фӕсивӕд тынг нымангонд у. Мӕ уый ӕнхъӕл дӕн, мӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх бынӕттӕ бацахсдзысты ӕмӕ Ирыстон сӕ сӕр бӕрзонд хӕсдзӕнис. Нӕ хицауады арфӕйы ныхӕстӕ куы нӕ зӕгъон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ нӕм сӕ хъус тынг дарынц ӕмӕ сын стыр бузныг. Уӕ сывӕллон чысыл артист. Ахӕм ныстуанимӕ кусы сывӕллӕтты цирчы жанрты эксперименталон студи. Цалдӕр азы размӕ йӕ байгом кодтой Берозты бинонтӕ. Берозты Тамерлан бӕхты театр Нарты-йы куыста. Джигитовкӕйыл ӕй ахуыр кодта зындгонд Хъантемыраты династи. Йӕ бинойнаг Еленӕимӕ ӕппӕт Уӕрӕсейыл ӕрзылдысты, бирӕ азты куыстой Английы. Ныртӕккӕ сӕ арӕхстдзинадӕй дих кӕнынц сывӕллӕттӕн. Зындгонд бинонты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сывӕллӕттӕн ацы гарзыл ӕрлӕууын цыма ӕнцон у, афтӕ зыны. Уӕнгрогӕй йӕ кӕнынц. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Хи бауромын ӕнӕ хистӕрты ӕххуысӕй тынг зын у. Сахуыр кӕнынмӕ сӕ бахъӕуы бирӕ хъару ӕмӕ рӕстӕг. Студийы разамонӕг Берозты Тамерлан ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ се ппӕт дӕр зоны. Циркмӕ йӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕрбацыд. Бирӕ азты йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста Мӕскуыйы Хъантемыраты бӕхылбадджыты къордимӕ. Йӕ бинойнагимӕ дӕр уым базонгӕ ис. Цирчы элементтыл дӕр ӕй уый сахуыр кодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ дӕсныйады ӕнтыстджынӕй архайынмӕ хиуыл бирӕ кусын хъӕуы. Тамерланы фидарӕй уырны, фӕндгӕ дӕ бакӕна, ӕндӕр дын алцыдӕр рауайдзӕн. Что главное? Вот вы видите меня, видите мои ноги, видите, я шатаюсь. Да, это не главное. Главное – это внутри. Не испугаться, решиться, захотеть этого, это сделать. А потом уже многие часы тренировок. Концентрация, ну и как бы, чтобы это дело тебе не надоело. Вот это мне не надоедает, я от этого получаю удовольствие. Берозты бинонты цирчы секцийы тыххӕй базыдтой канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы дӕр. Ӕхсӕз азы размӕ йӕ байгом кодтой. Уӕдӕй абонмӕ сӕ къордмӕ бирӕ сабитӕ ӕрбацыд, фӕлӕ дзы баззадысты ӕрмӕст тыхджындӕртӕ. У нас две секции сейчас на данный момент в Правобережном районе. Ис нӕм дыууӕ секцийы Рахизфарсы районы, Беслӕны ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойы. Ӕппӕтӕй фылдӕр нӕм вӕййы 15-20 адӕймаджы, фылдӕр нӕм никуы вӕййы. Ӕрбацӕуынц, стӕй уый фӕстӕ та нал, уымӕн ӕмӕ куыд ӕнцон зыны, афтӕ нӕу. Сывӕллӕтты фыдӕбоныл сахуыр кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ Берозтӕ уыцы хъуыддаджы сӕрты ӕнцонӕй хизынц. Сывӕллӕттимӕ архайынц хъазты хуызы, фӕлӕ сӕ уый цирчы элементтӕ бӕстонӕй сахуыр кӕнынмӕ ӕппындӕр ницы хъыгдары. Я занимаюсь, занимаюсь тут 2 года. Мне нравится стоять на катушках, бить хлыстом. Сывӕллӕттӕ къорды куыд архайынц, уымӕ алкӕддӕр кӕсынц сӕ ныййарджытӕ. Студийы разамонӕг куыд зӕгъы, уый та уымӕн, ӕмӕ сабитӕ ӕнцондӕрӕй сахуыр вӕййынц ахуыргӕнджытыл дӕр, стӕй ныййарджытӕ дӕр сӕ сывӕллӕттыл нӕ тыхсынц. Вначале мы их отдали просто для Фыццаджыдӕр ын йе нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынмӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Алчидӕр дзы ппӕлыд, ныр та сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц. Студийы ахуыртӕ райдайынц цымыдисагӕй. Фыццаджыдӕр ахуыргӕнджытӕ аныхас кӕнынц сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Берозты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ студийӕ ӕппынкъаддӕр фондз профессионалон цирчы артисты куы рацӕуа, уӕддӕр йӕхи амондджын хондзӕн. Ахсджиагдӕр цы у, сывӕллон исты куы фены, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ӕй бафӕнды уыцы хъуыддагы мидӕг цыдӕр ӕнтыстдзинад равдисын. Мӕ йӕ разы адӕймаг куы фӕзыны, кӕцы уыцы хъуыддаг бӕлвырд зоны, хорзӕй зоны, уырыссагау куыд фӕдзурынц, профессионал своего дела, уый хорз у. Фӕлӕ ма уыцы ахуыр, уыцы ахуыргӕнӕг афтид тренерӕй зӕгъон, тренер ма ахуыргӕнӕг куы нӕ уа, сывӕллоны куы нӕ уарза, тыхсгӕ дзы куы нӕ кӕна, хъуамӕ дзы тыхсгӕ ма кӕна, цы кӕна, уый. Ацы сабитӕ лӕмбынӕгӕй хъусынц сӕ ахуыргӕнӕджы алы ныхасмӕ дӕр. Ӕрмӕст дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл сӕ нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныныл дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры равдыстой спектакль «Хъӕздыг сылгоймаг». Ӕвӕрд у зындгонд азербайджанаг драматург Али Амирлийы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг та у Азербайджан ӕмӕ Хъалмыхъы аивӕдты сгуыхт архайӕг Бахрам Османов. Ирыстоны артисттимӕ куыста фыццаг хатт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ иумӕйаг куысты хатдзӕгтӕй баззад разыйӕ. Спектакль у сӕрмагонд бинонты тыххӕй. Ӕвиппайды схъӕздыг сты, фӕлӕ фесӕфт сӕ иугӕнӕг фарн. Кӕрӕдзийы не мбарынц, фесӕфтой ӕппӕты сӕйрагдӕр сӕ удты сыгъдӕгдзинад. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕрон ахӕм хъусынгӕнинаг. Уалдзӕг кӕдӕй-уӕдӕй йӕ тыхы бацыд. Уыимӕ адӕмӕн цин хӕссы боныхъӕд дӕр. Абон уӕлдӕфы температурӕ уыд 10 градусы хъарм. Фӕлӕ уӕддӕр синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр бонты фӕуазал уыдзӕн. Иннӕ къуырийы астӕу та ногӕй фӕхъарм уыдзӕн, уӕлдӕфы температурӕ схиздзӕн 17 градусмӕ. Хуры тынтимӕ райхъал сты дидинджытӕ дӕр, малусӕгтӕ, тюльпантӕ, шафрантӕ. Бирӕтӕ ма уалдзӕджы райдиан фӕбӕттынц урсы къуыриимӕ. Уырыссагау маслинца кӕй хонынц, уыцы бӕрӕгбон райдайы стыр комдарӕны размӕ ӕмӕ ахӕссы къуыри. Ацы аз бӕрӕгбон райдайдзӕн ӕртыккӕгӕм мартъийы. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх уыд нӕ ног фембӕлдмӕ.